Salvete amici, amica e ego sum Irene et linguam latinam doceo per rete. Hodie ut videtis aliam pelliculam excipio dum ferior. Ferias ago cum familia et hodie sum in ea Italiae regione quae dicitur Liguria sum apud Ligures. In praeterita pellicula, quam edidi mense Augusto, fui in Aemilia Romagna, nunc vero in Liguria sum ad feriandum, et vobis monstro, quasdam res dignas visu. Nam vidi bestias, arbores et velim vobis quoque monstrare. Ergo, nescio num videatur, sed post me sunt gallinae et gallus quoque, qui interdum cantat. Non nunquam videntur etiam plures gallinae, nunc erant aliquae tantum fortasse ceterae dormiebant. Et vobis monstro etiam magnificum conspectum, qui post me videtur. Sunt plurimae domus varis coloribus ornatae, aliae sunt rosaceae, aliae flavae sunt, aliae albae, multae quidem sunt albae, et vos duco in hac brevi ambulatione mecum, et post me, ubi est, ferec ecidi, et post me, supra me potius, est malus. Malus facit mala, ecce parvum pomum, parvum malum, non bene sapit, nam non dum maturum est pomum, sed mox erit optimum, etiam gustum. Ergo vobis iterum monstro pulcherrimum conspectum. Nunc sol lucet, sed antea pluit paulisper, quod gaudio, nam haec aestas fuit calidissima apud Italos, et ergo gavisi sumus imbrem cadentem videre. Et manete, nam vobis monstrabo, si valeo, avellanas. Nam est arbor avellana, quae avellanas facit. Ecce, nescio num maturae iam sint, sed sunt optimae, sunt nuces avellanae. Et arbor nisi fallor est haec avellana. Et nunc descendo ad oppidum in quo sumus, quod oppidum appellatur rezzoaglio, italice nescio num nomen latinum habeat, verisimiliter habet, sed id ignoro. Nihil hominus est oppidum per parvum, est minimum revera, et tamen habet aliquid quod vobis sostendere velim. Nam est, manete, nam hic fortasse melius spectare potestis, in hoc oppido est vetus labellum, sive lavacrum, quod latine dicimus fullonica. In fullonicis antiquis temporibus mulieres feminae lavabant vestimenta, vestes, quia non extabant, nondum extabant machinae, quae vestimenta lavant, ergo debebant manibus et opera et labore lavare vestimenta, et ergo sunt lavacra, quae italice lavatoio, latine vero fullonica, dicuntur, quae mox vobis ostendam. Nunc ambulo ad oppidum, et ecce
Bene, hic est virginis Mariae figlies, et sub effigie sunt labella lavacra Fullonica, ubi fullones vestes lavabant. Nunc mea sententia non funguntur munere, sed nihil hominus videri possunt, et ecce nomen oppidi in quo feriamur. Est quies et pax. Ecce nunc ambulo ad dietam nostram, post me est etiam parva domus aliquius pueri, in qua filia mea iam diu lusit, et ecce vobis ergo valedico, utinam haec pellicula iucunda vobis sit et utilis ad nova vocabula discenda, in proximum, quid dicam, in proximum et bene sapiant Avellanae. Amici, amicae, nunc revertor, quia oblita sum, vobis ostendere aliquid, hic iterum videtis nomen loci, et Fullonica, cum virgine, et candelis, sed volebam vobis ostendere, videamus num in venire possim, volebam vobis ostendere muscum, quid est muscus? Est herba sive gramen quod crescit in Saxis. Ecce muscus. Ubi humidus est, et ubi, dicamus, aqua est, crescit muscus. Ecce muscus. Hic est siccus, sed cum floridus est vel viridior, est viridis, et hic habemus crucem flavam quae monstrat semitam. Ecce igitur, ecce semita perquam descendi, et nunc vobis revera valedicam. Valete omnes!